para po sa tuyang interview niya na aga. Mr. Rodriguez, good morning, sir. Maray na aga po, Sir Joe, and maray na aga po sa gabos na naghihinanyog sa indong programa. Thank you, sir, sa pagpaunra po na ma-interview mo ika. Ipinahanap Salamat man po. Salamat man po. Ipinahanap ta ka po talaga during the press con yaon duman si mga reporters kan asintado, and naka-mention ka po sa interview sa press con na dai po ma-endorso si Vice President Leni Robredo sa mga local candidates. So nahiling ta po si naging endorsement ni Vice President sa grupo kang Anduyog na nag-create po ngunya ning medyo dai ko pa aram kung ano ang range kang ano ang epekto kani digdi sa mga kandidato lokal, considering na ang huna kang iba talagang magiging free zone si Vice President Leni Robredo tangaling makuha niya po si suporta kan dawa mang iba-ibang mga political group digdi sa tuyang probinsya. Mr. Rodriguez, sinabi mo po na dai ma-endorse si Vice President, pero ano pong nangyari? Biglang nag-endorse ang tuyang Vice Presidente, sir? Sige po. Salamat po sa pagkakataon na mapaabot ni Man ang samuyang lado manungod sa bagay ni aram ko pong pag-uurulayan ni kan muna sa aging aldaw. Primero po, balikan ko garo kung ano ang nangyari. Ito pong pagluwas kay itong Bareta manungod duman sa 11 mayor, nag-trigger ito ng malain na reaksyon sa kadasol ng mga Bicolano, mga volunteers, and we were, kumbaga sa paghiling niya, solid ni Bicol, dapat kami magtaram on behalf of the volunteers dahil we represent a significant number man ng mga volunteers dito sa Bicol. Yes, so, nagtaram po kami sa press con, dahil na po kami nagkaulay ni Vice President Leni Robredo prior to that. Pero ang katotohanan po, bago po nangyari itong pag-press con me, bago po nangyari itong pag-endorso niya sa mga leaders duman sa pagtiripon sa Tigaon, ang malinaw po talagang urulay, ang malinaw din na suhistron si VP, and si VP man nag-agree na pag-abot sa local, to the extent possible, dai po kita ma-endorso ng lokal na kandidato. Malinaw po yan, nag-agree po kami kapos. Alagad, sinabi ko man po nga ni duman sa press conference, igwa po ako duman very significant disclaimer. Itong sabi ko po na the only time na pwedeng mag-endorso kita ng local candidate kung igwa ng kandidato sa Balyo na strongly supporting si Kalabanta. So, mapipiritan kita dahil in that case, nag-declare na sila ng suporta sa Balyo. Alangan man na ilusyonan pa yan, pero imposible na. So, duwang bagay po ang sa hiling ko dapat ang maintindihan. Si primero, ito pong reaction na ito could have been triggered kaya itong ginibo kang 11 mayor, or sabihin ta ng 9 out of the 11 mayors. No? Kumbaga, sa parte po siguro ni Vice President Leni Robredo, ining mga taong ini sa Anduyog, ining mga mayors na ini, malinaw na magpuon sa puon hanggang ngunyan, nakatindog talaga sila sa likod ni Vice President Leni Robredo. Nagkaipangdikit na ipagkakaintindihan, in fact, hinanakit, tampo sa iya, dahil ito pong inaasahan sa mga leader na ini, madalagan siya ng gobernador sa Camarines Sur. Ang katotohanan po kayan, kadapin pong nakaulay ngunyan ng mga mayors sa magkabilang lado. Ito pong mga nag-iistorya na kaibanan sa Anduyog, sinasabi nila, naghiribik na ang kadaslan duman sa mga mayors na yaon duman sa Tigaon, sa pagtiripon sa Tigaon. Dahil it was a very emotional reconciliation. No? Kumbaga, pinahiling ni Vice President Leni Robredo itong human side niya na at the extent possible, gusto niya talagang panindugan itong pag-endorso ng mga lokal na kandidato. Alagad, nahiling niya man na, kumbaga, kaipuhan, ito man na talagang dayupot, dahil nagbubutas, dawa pa. To some extent, garo na talikuran niya si kasunduan nila na madalagan sa pagkagobernador dahil mas kaipuhan po siya kan nasyon. No? So in the end, naintindihan man kasi mga leaders biglang Anduyog, kaya kung saan na ginibo ini ni Vice President Leni na nagdalagan sa pagka-presidente instead na magdalagan sa pagkagobernador, kaya ito pong nangyari sa Tigaon, garo reconciliation. So in the height of that spirit, no, garo po sa hiling ko, I cannot speak for the Vice President, pero sa hiling ko, ang logical thing to do was really to reciprocate itong loyalty na pinahiling kaining mga mayors na ini. By the way,
feeling ko po dapat ang urulay digdi itong urulay kang posisyon ng mga individual mayors. Ano? Mhm. So kaya po rather than si Anduyog ang sigre-refer ko, ako po personally pigkakaulay ko saro-saro si mga mayors and nadadamog ko po si mga sentimiento nila. Mhm. Ano po? So sa hiling ko po ini si duang bagay again na-trigger ka itong ginibo katong 9/11 mayors and at the same time ito pong pagtiribon tuman sa Tigan was an opportunity for an emotional reconciliation. And sa hiling ko bilang sarong marahil na tao, talagang nag-reciprocate si Vice President Leni duman sa pinahiling kan mga mayors na ini na loyalty sa iya despite everything na nangyari. Opo. Sir, bago nag-decide si Vice President Leni Robredo to run for president, may mga mahaharang na mga tinaram si ex-Congressman Rolando Andaya. May mga patutsada, may mga pangungutya, may mga personal na atake, bako lang kay Vice President, and some of her closest staff or friends, kay riba niya sa sayang grupo. Ara mo manggayod na, dawag mo manggayod, itong mga patutsada na ang iba duman po medyo below the belt, considering na pati si personal na mga pagbuhay-buhay, mga kalakawan ni Vice President, may insinuation si ex-Congressman Rolando Andaya. Siguro na dawag mo man itong Boylet Banyal, may insinuation siya duman, Ano itong gabos, ito pong gabos na mga nangyaring ito, liningawan na ito ni BP. Dai na siya nagtanom ning kulugbuot, gabos ito, garo itong sa kanta na just forget the past, it's time to mend our broken heart. Arog ba kaya ang gustong sabihon, Mr. Rodriguez ni Vice President Leni Robredo na kinonsider niya ang pag-endorso sa grupo ng Anduyog, sir? Again, Joe, I cannot speak for the Vice President, pero hindi po ang paghiling ko. Ang paghiling ko po kaya, garo, halimbawa ako mismo, igwa man akong pinagihan na kaming magtugang nagkaigwang na ipagkakaintindihan. Mhm. And in the course of that, garo kaanggutan, halimbawa si tugang po may naitaram na mga tataramon na makulog sa kuya. Mhm. Pero despite sa mga nangyari sa muyang duwa, ngunyan po, very close kaming magtugang. Yaon ako digdi, nagdadamayan and all that. Opo. And sa muya, dahil magkadugo po kami, kung may naitaramang kaming day magayon sa lambang saro, tiglingawan ni na po yan dahil ang tighiling ni si futuro, ano ang mas maray nagibuhon moving forward. Whether nagtadum po si mga tinaram, yaon yan sa daghan ko or what, is secondary. Ang importante, what needs to be done para po mag-usad kita. So ini po ang urulay na garo is that more than itong tigmamati sa individually, ano ang tigmamati sa nasyon na dapat pang atubangon. Sa hindi ko po yan si napagkasararuan ng mga leaders na ini. Si VP Leni, yung tig-isip niya, kung iisipon niya pa si personal niyang namamatian rather than si kaipuhan kang nasyon, siguro po, dahil niya ito gigibuhon, dahil niya ito i-endorse. Kung si mga mayors man, papaurugon minda si sa indang hinanakit, si Kulog Buot, and si mga naitaram, halimbawa ni Kong Nonoy, iyo ang papairalon. Siguro po, sindaman dahil man masuporta si VP. Pero, tigiralaag sa po ito gabos sa gilid, tigiralaag po ninda ito sa gilid, dahil may mas importanteng dapat mangyari. Ito po ang ma-inhear ang pinaka-primerong Bicolaning presidente ng Pilipinas. That's the more important thing at hand, and sa hiling ko po, duman dapat kita magtuto. Opo. Sir, nahihiling ko, mga posting doon sa Solid Leni Bicol na may mga may mga mayors na from the Villafuerte camp na nag-iiba sa Indo. The latest is Mayor Jeff Biseño of Baao, is a Villafuerte ally from Team 1 Kamsur. Sir, ano ini? Pangangahulugan ba ini na dawa nag-endorso si Vice President Leni Robredo? Kamo, ano yan, libre na makipag-ulay sa grupo kan Team 1 Kamsur and other local candidates, sir? So, kung nangyari po kaya itong pag-endorso, actually bago pa po nangyari itong pag-endorso, kami po nag-iikot na. Ang priority nilang po talaga ko sa mga volunteers. Dahil po kita kami nakikiaram sa mga politiko. Opo. Alagad, ang katotohanan po, pag nag-ihiro kita sa mga munisipyo, masakit maghiro na may malamang kitang kortesiya sa mga mayor. Ano po? So, ang ginigibo ni sa Solid Leni Bicol, whether
kakamping iyan or bako, nasa unggalan po kami. Okay. So far po, ang mga mayor sa Kamsur, mayor sa Albay, mga iba pang sa probinsya, magayon man po ang pag-receive sa Solid Leni Bicol. So we took it upon ourselves na opportunity ini na mag-reach out kita sa INDA. Oo. Ngunyan, kung nangyari po itong pag-endorso, mas dinoble ni po si effort ni Okay. On one hand, kaya nasabi ko po baga sa imo na magkabalyong lado talagang nag-reach out kami. Opo. Ngunyan, mas nag-reach out po kami duman sa yaon sa Balyong Campo. No? In fact, habog ko pong gabihan na nasa Balyong Campo dahil sa ngunyan, sa iling ko, sarong kampo na lang kita dapat. Kampo ng mga Bicolano na matabang sa likod ni Vice President Leni. And ini po ang nakukuha akong reaksyon. Kadatol po duman sa mga mayors na mayo duman sa in-endorse. Ang reaksyon lang po ninda is that sana po dahil na nag-endorso si VP. No? Kaya, Pero yan ang common. pagkatapos po ng halipot na pag-ulay-ulay, naluwas man po grabe ang katotohanan na sinda po ang gusto talaga ninda, suportahan si VP dahil talagang pagkakataon na ini kang Bicol na daita dapat palampason. So, Opo. hindi pong mga nasambit mong mayors. In fact, maruluwas pa po in the next few days. Igwa na po kami ng nagkakaperang mga mayor. Oo. Inuluwas ni po iyan. Gabos po sila pararehong sinasabi. I-set aside ka na muna si mga personal pang interest, si mga tulog buot, dahil sa ngunyan ang kaipuhan pang atubangon, ining low-hanging fruit, kumbaga, yaon na kita dyan sa katotohanan na ining katuyang vice presidente, pwede nang maging presidente. In fact, we're very excited po sa hiling ni pag-abot ng panahon na debate na sa national TV, sa national social media ang mangyayari. Talaga pong ma-breakaway si VP Leni kasi ng habol sa ma-breakaway sa lalaban. Sir, anong reaksyon mo duman sa naging pahayag ni Attorney Ricky Tumotorgo? Sige po. Naiintindihan niya si Vice President. Siguro ngayon, naging practical lang si Vice President considering na talaga ngayon maayos siya ng political machinery. And obvious man yan, tabi, Mr. Rodriguez, na talaga maayo si Vice President ng political machinery. Siguro ngayon, nagpasiguro si BP, tanganing ngayon may mag-deliver sa iyaning boto, mabantayan si sayang boto, sa abot sa pinaka-presinto, sa pinaka-sona, kay puan niya ning organisasyon. And ini, ang makakatao lang kani, ining anduyog ni ex-Congressman Andaya and ni Congressman Arnie Fuentebella. Anong reaction mo, sir? Po, alam mo po, amigo tayan si Attorney Ricky Tumotorgo. In fact, hali po siya sa Solid Leni Bicol. Ang katotohanan po kayan, siya po ang dating coordinator or provincial coordinator for Kamsur. Alagad, ang rule po kay ato Solid Leni Bicol, kung ika po sarong kandidato, dahil ka po pwedeng mag-asulir ng sarong posisyon na yaon sa ibabaw. Ano po, dahil mababa nga si gustutang ma-achieve kaya digdi is 90% ng Bicol ma-deliver ta para kay Vice President Leni Robredo. Ang katotohanan po kayan, si Attorney Ricky had to kumbaga disengage from Solid Leni Bicol dahil duman sa rule na ito. And dahil man po sobra man siyang busy, siya po kandidato bilang party list representative ng Bunyog Party List, dahil naman po talaga na atubang itong paglatag ng mga volunteers magpuon sa munisipyo pababa hanggang sa precinct level. Kaya po, ang paghalik niya, take over po yan ni Dave Bercasio. Tangan itong masiguro na si Kamsur, compared naman sa ibang mga probinsya, magkaigwa talaga ng lakad hanggang precinct level. Kasi iba po mga probinsya, 100%, albawa Albay, very strong, 100% hanggang precinct level. Ito po kita ng mga nakalatag na makinarya. And sinda po, pagtitrain naman yan kung anong gigibuhan ninda. During the election, before the election, ano po si gagampanan nila. Pagtitrain nila po yan. So ito pong para sabihon na ang Solid Leni Bicol pang caravan lang sa pangkalugaw. Nakulang kung po yan sa muya. Yes, sir. Yes, sir. Actually, iyan ang isunod na hapot ko sa imo, Mr. Rodriguez. Ano ang reaction mo duman sa sinabi ni Attorney Ricky Tumotorgo na sabi niya, let's face the reality na ini yung motorcade, ini yung Solid Leni Bicol is pang-caravan. Taday man niya kita makakapagana ng presidente na puro sa nga kita caravan, motorcade sa kalugawan. Anong reaction mo kayan, Mr. Rodriguez, sir?
Unang-una po, bako pong totoo na puro sa nakani caravan sa puro lugaw. And pangalawa po, linawon po, dakulaon pong maray ang papel ng caravans na ini saka ang pagpapalugaw ng mga tao. Let me explain that. Ano po, ito po ng caravan. Yes. Ang katotohanan po, bago nagkaigwan ng Pink Caravan, mayo po ang atensyon ng classes D and E kay Vice President Leni Robredo. Aha. Ang katotohanan po, ang classes D and E would constitute roughly 58 million ng maboto sa bilog na Pilipinas. No? Aha. So ano po ang naging value ng mga Pink Caravan sa ini? Dahil po sa Pink Caravan sa ini, kung magigirumduman po nindo ang first Pink Caravan nangyari sa 3rd District of Camarines Sur. Aha. Sa 3rd District of Camarines Sur po, pag-agi kasi Pink Caravan, hari sa pandemya, mayong entertainment, mayong ruluwasan. Biglang kadakol na auto na nag-agi, maribok, maugma, may mga music, kung ano-anong entertainment. Si mga tao po nagngangarala, ano daw ngayon yung caravan na ini? Ngunyan, pagkatapos po kang Pink Caravan na ito na primero, aram na kanlabos na tao na ang Pink Caravan para si VP Leni Robredo. Si pangalawa pong wave ng Pink Caravan, ang nangyari, ano na po ang hapot ng mga tao? Yan po dyan si Vice President Leni Robredo. Ang hapot, was there ever a time na naghahapot po kita kung yaon dyan, kung yaon sa si Vice President Leni Robredo Mayo? Pero dahil po sa Pink Caravan, sinasa class D and E, naghahapot na, yaon ba dyan si VP Leni Robredo? Kaya po si pangpulong wave ng Pink Caravan nangyari sa Albay. Sabi ko mani, bako po ning exaggeration, ano po. Si dati na daiman gaya pag-iintindi kang mga tao, dawa ginagalang nila. All of a sudden, pag laugay po sa tabako, garo na po siya Santo Papa. Nagkakaduruluhan, may naghihiribi, pag nakaputan siya, pag nakapapicture, nagluro lang to, and so on and so forth. So, in other words, never underestimate itong value ng Pink Caravan. As I would encourage Attorney Ricky Tumotorgo not to underestimate the power of volunteers. Dahil ang volunteers po tao, ang volunteers po boto. Si traditional po kayang pag-iisip, ang iisipon mo, mga may makinarya ng politiko, iyo lang yan ang makusog. Kung araw po kayo ng pag-isip dahil ito talaga mababago ang Pilipinas. Halimbawa po siya sa bunyog, nag-espouse siya ng pagbabago, pero ang susundon niya si dating paagi, baka po, dahil niya pag-represent itong change na gusto niya ipaabot sa Pilipinas, sa Pilipinas. So, ang suggestion ko po sa iya, irespeto niya itong mga volunteers dahil yun po yung mapaga naman sa iya. So, dahil ka po pag-underestimate ang kakayahan ng volunteers. They may not be able to do ito pong ginigibok ang mga politiko, pero igwa pong kakayahan ang volunteers na dahil may tatao ng mga politiko. Yan po ang malinaw. Okay. Si Atty. Tumuturgo ba, sir, din sa part kan solid Leni Bicol? Ano po ang ano na lang ang papel niya diyan sa kandidatura ni Vice President? Actually po, bilang party list, Bunyog, sila po nagtatabang, nagsusuporta talaga yan si Vice President. Okay. Ano po? Pero ako po, tatawang kong galang tatawang ko pong honra itong naging partisipasyon ni Attorney Ricky sa Solid Leni Bicol. Dahil saro po talaga siya sa mga nagkuumpeyan. And kumbaga, itong wisdom man ni Attorney Ricky Tumotorgo, nakula man po ang naiambag niya talaga sa Solid Leni Bicol. So, ini pong pinapahayag ko ngunyan, gusto ko lang pong ipaabot itong namamati sa mga volunteers. Kasi isa man po pagtungtungan si Ginigibok ang mga volunteers. Nakulugan ka mo, sir, katong tinaram ni Attorney Ricky Tumotorgo. Ako po daiman, taaram ko po ang lalaban sa politika, aram ko po ang lingwahe sa politika, pagkurusugan, anuhin yun yung daghan. Pero po si mga volunteers bako yan mga politiko. So dapat po, na-hurt. Protektahan naman din. Na-hurt po sinda, sir. Iyo po. Okay. Sir, Iyo po. di paano ni, ang Solid Leni Bicol ba dahil nagsusupport sa bunyog party list ni Attorney Ricky Tumotorgo? Actually po, yan nga yung sabi ko kasi banggi na actually dakul po kayang nagsusupport sa Solid Leni Bicol sa Bunyog party list. Dahil nahiling nga ni Minda, nakaibanan ni talaga ang Bunyog sa paghiro. Okay. Bako sa Kamsur, kundi sa iba't ibang party kang Bicol. Kundi dahil po duman sa sinabi niya kasuod ba, dahil ko sigurado, pero baka nawaran siya duman ng mga supportadores. Pero kami po as Solid Leni Bicol, dahil po kami openly nag-i-endorse ng any party list. You would probably understand, dakul pong party list ang nagsusupport. Dai ka mo openly nag-i-endorse ng party list, but kadaradakula po kang mga billboards ni Vice President Leni Robredo na may agri-party list. Sir. Yan po. Malinaw po yan. Dahil po kami nagsusupport ng party list. Si party list po ang nagsusupport ni VP Leni. So,
medyo naging sensitive matter nga niyan within SLB. Sa within SLB po, kadati kaming kairibanan na ipalin sa iba-ibang party list. Pero sa hindi man po pwedeng pugulan, halimbawa si Agri Party List, na maglaag sinda dyan yung mga billboards and all that. Dahil sinda po ang nagpupusa. Sisay po ang kaulay, sir, sisay po ang kaulay kayan sa grupo nindo, kaniyo pong Agri Party List. Kasi ini pong Agri Party List, if, kung ako din nasasala, ang first nominee kani is si Congresswoman Wilbert. Delphine iya. Lee. Tama ba, sir? Iya po. Si Iya po, itong iya po. mayamano na negosyante from Sorsogon and Sorsogon, Legazpi. iya po. Tama ba? Tama po yan. Sisay po yan. ang kaulay kayan dyan sa grupo nindo sa SLB. Usually po ang sa indang pakikipag-communicate sa SLB through Abet Bercasio. So, Okay. Pading Abet po. Kay Abet Bercasio. So siya ang Yeah. siya po ang kontak kaniyong siya ang kontak kaniyong siya ang kontak kaniyong SLB tabi, sir. Ayun po, actually po, contact siya kang Agri Party List. So Agri Party so List. ang gusto At, sabihin, sir, may personal relationship po sinda, pero pag kinokontak po nila si Pading Abet, not as SLB. Kumbaga nagpapatabang sinda si Pading Abet sa pagkakaintindi ko sa Camarines po. Pero not as Solid Lenny Bicol. okay. So si Mr. Abet Bercasio, siya po ang kaulay kaning Agri Party List. And ano po ang role ni Abet Bercasio sa Solid Lenny Bicol, sir? Si Pading Abet Bercasio po sa mga nagpuon man arog ni Attorney Ricky Tumotorgo. Pero man po sa mga nagpuon kang Solid Lenny Bicol. So sa ngunyan po, padagos man ang pagtabang sa tuya ni Pading Abet Bercasio sa Solid Lenny Bicol. Ang Agri Party List ba, sir, is contributor po sa campaign ni Vice President, sir? Sa level kang Solid Lenny Bicol, dahil ko po yan, mayo po akong aram na pig-contribute sa muya. But sa national level, dahil ko po yan masisimbag. Dahil man po ako private man sa mga donations or whatever. Kasi ano yan, sir, garo baga ako, sir, real talk kita, ha? Prarangkahan. Sige po. Aliwanag ko, dahil man ako matugot na ang lalawgong ko ilalaag dyan sa billboard without in return. Kasi, sir, ang Agri Party List is nagra-ride on sa popularity ni Vice President Leni Robredo. Masakit, sir, mapatubo doon na mayo yan in return para kay Vice President. Mayo man baga maraot na may mag-support. Kaya po ni Vice President ang support kan mga Bicolano. Kaya po ni Vice President ang logistics. Dahil di man talaga maabante ang kandidatura niya pag mayo kani. Amin ta na yan, iyo talaga yan ang realidad na dai madalagan ang kampanya kan sa tuyang kandidato. Mayo kayan. Kaya lang nagkangalas lang kami tatadtad ning tadtad ning billboard kang Agri Party List na na-discover mi na ang Agri Party List owned by the millionaire na si Mr. Lee kang Sorsogon, sir. Alam mo po sa hiling ko, kaya iyan sa ng billboards na iyan, mutually beneficial na iyan para si VP Lenny sa kaduman sa Agri Party List. Ano po, totoo po iyan. Ang si Simon na magkaag ng billboards, ng basulang advertising material para sa VP, kumbaga natatabangan niya ni VP mag-angat. Totoo po iyan. No? So that's the part na value ng pag-laag ng picture ni VP sa kapangaran ni VP. Correct. On the other hand, ang katotohanan po talaga, ang satuyang partido, if I may call it partido, ang satuya pong kampo, mayo talagang pondo. Mayo talagang pondo. So, dahil po nindo hinapod, sir, dahil po nindo hinapod si Mr. Abet Bercasio, ano ang deal digdi po sa paggamit kang lalawgo ni Vice President? Kasi gagamiton mo ang popularidad ni Vice Presidente without in return billboard lang na dahil man, actually sir, dahil man kayo po ni Vice President ang billboard, darakulaon na billboard sa Bicol. Actually po, sa kuya, the billboard itself, kumbaga, kung susumahon mo po, I'm not aware kung familiar po kita kang cost kang pagpatindog ng mga billboards. Correct. That itself po, dakulaon na po yan na contribution in terms of monetary value. No? Yes. So, whether po may tinataong other support
sa kampo ni VP, siguro po mas magayon hapon tumindo ang kampo mismo, I mean the national campaign team. Ako po, I would be speculative kung masimbag ako dyan dahil ko po araw. Si Mr. Abet Bercasio ba, sir, is part kang national campaign team ni Vice President o digdi lang yan sa local? Digdi po siya sa region. Sa region. So, regional campaign. Apo. Aha, Banan nito siya. Aram mo kayo, sir, kada ako na kayo naghahapot sa kuya, para doon, na naihapot ko ni Sendo, pasensya na ka mo, pigaharapot kayo yan digdi. Actually, may nag-ring, nagkukulit sa ko. Hapot ko daan niyan sa imo. Kaya hinapot ko na po yan sa imo, sir. In all honesty po, dahil ko talaga aron kung igwasin lang tigtataw other than the billboards themselves. Mayo man pong maraot kayan, sir. Takaypuan talaga ni Vice President. Dapat nga ni, sarabihan ta si mga milyonaryo digdi sa Naga, sa Bicol na, uy, magsuportamang ka mo. Tapag nanggana si Vice President, manginginabang man ka mo eh. Di ba? Manginginabang ka mo. Pag naging presidente, mapapakarayan sa tuyang tinampo, mapapakarayan sa tuyang mga aeropuerto, aminon ta na siyempre, harani kita sa kuron, mas madili ang mauringan, makikinabang man sinda, di ba, sir? Iya po. Saka siguro po, ini ang gusto kong ipaabot sa gabos na nagdadamog. Ano po, ang Naga City, lalong-lalo na po ang probinsya kang Camarines Sur sa Imperong Kabikulan, kita po considered as the battleground. No? Battleground po ini dahil ang gusto pong mangyari kang kalaban, talagang strike duman sa core kang satuyang kampanya, which is kung mapaluyan ninda ang tindugta, ang pusog ta digdi sa Camarines Sur, then napaluyan ninda itong kampanya ni Vice President Leni Robredo. So kung mahihiling mo po, itong tigluwas ninda na listahan ng 11 mayors, kung hihilingon mo, kung numero ang susumahon mo, dikit sa naman po ang maidadar sa itong boto. Pero perception-wise, ang gusto po nilang paluwason sa national level, bakong solido ang mga Bicolano. So yan po dapat ang pagtarabangan ta na dahil mangyari. Dahil pinapaluyan nila, tigbabaranga kitang mga Bicolano. And ako po ugmahon dahil itong mga mayors na dawa yaon duman sa piga-apod din ng Balyong Lado. Talaga pong nagkukusa na maalayin kita gabos, lingawan ta mo na digi sa baba, pagtarabangan ta itong paggana ni VP Leni Robredo because iyan po ang pinaka-importante sa gabos. Kaso hapon po, ang mga nakaaging dawa tulong aldaw, kadapol pong rayaon digi sa Bicol, sa Sorsogon, sa Albay, na emisaryo kan sa tuyang kalaban. Kagkakaraulay ang mga mayors, vice mayors, and for obvious reasons, igwa po sindang mga ino-offer. Kung ano man yan, dahil ko po aram ang detalye. Pero ito po si dapat ang bantayan. Si mga mayors man, nahihiling ninda na ang pag-ako ng anuman na pangako, ng anuman na resources hali sa kalaban is garo po kiss of death. Kumbaga, ano po ini, garo sarong pagkakamali na gigibuhon ninda. Lalong-lalo na po pag pinahiling sa mga volunteers, itong makusog nindang pag-sentimiento, pag-agrangay duman sa gigibuhon kang mayor nila. Tawan sa po kamo ning halimbawa, sa Minalabak, after po kang pagluwas kay itong listahan kang 9-11 mayors, po, nagluluwas po si mga tao. Kaso Domingo, igwasindang pag-ikot na gineribo. Dahil pa po na kontento ta nag-statement si Mayor kang Minalabak, dahil sinda kontento kan simbag, mahiriro po dagirari sindangon yan na Domingo. Sa Bula po, kasuot nakaaging aldaw, nagpapralano ang mga tao, kakalampagon nila ang Bula, Camarines Sur. Si kanaaman po, nagkakaaranggot sa mo si mga tao, taano ngayon taday padigdi, nagihiro, pinasukong ngayon kami kan samuyang Mayor. So ini pong mga bagay na ini, dapat po talaga ini mamati ng mga mayors, mga vice mayors, sige sa ano na, mas importante sa kwarta itong boto dahil po sa gabos na panahon madadala sa kwarta ang mga tao. Yes, sir. Ano, sir? Plano man nindong gibuon yan sa mga Villaforte? Alam mo po, bako po ining issue mo niyan tungkol kay Andaya sa kay Villafuerte. Ini pong issue mo niyan duman kay Marcos sa kay Robredo. Ano po? What I mean, sir? Sir, di ba kinakalampag nindo ang mga mayors na nagpa-picture duman. Pero di ba nido naisip na saro sa factor sa Kamsur is the Villaforte? Sir, remember well-organized ang Team 1 Kamsur under the leadership of Congressman El Rey Villaforte. Sir? Iya po. Actually po, sa laog kang samuyang grupo, banga kami dyan. Ako po kaya ang background ko
diplomasya, ano? Aha. So sa kuya po, hanggat igwapang opportunity to negotiate, opportunity to talk to the other side, I'll do that. Mhm. Only after ma-exhausta or kung nagluwas na sila, nagsabing dumaan na talaga kami sa balyo, then tapos na po ang laban. Sa ngunyan po, open pa sa hiling ko, dawa ko sa hiling kang iba, mayo na, tapos na yan. Mhm. Ako po ilalaban ko pa yan. Nagni-negotiate ka, Ma-reach out sir, kita naman. sir, nakikipag-negotiate na po kamo sa mga Villaforte, sir. Dahil pa po, pero ako po individually si mga mayors ang pagkakaulay ko. Dahil tinda po itong mas haranido man sa tao sa mga munisipyo. But bukas po ang samuyang tingtuan kung pwede takong makaulay itong nasa taas tinda. Oo. Kung tutugutan pa ako ni Vice President Leni Robredo, mapaaram ako makipag-ulay, igibuhong ko po yan. Oo. Sa ngunyan po, ang mandatong tinao sa kuya, makipag-ulay sa mga mayors, vice mayors. Kaya po ginigibo mo yan. Sa mga mayors and vice mayors, not to the Villaforte, sir. Pareho pong kampo. So, ang nahiling mo po, ibaga kaso, Mm. apo. So gusto mo Ang po nahil- sabihon, may authority ka to negotiate with the Villaforte, sir. Iyan po si pagsasabi ko. Duman po sa level ng gobernador, mayo pa po akong authority na Okay. nare-receive. Mahagad po ako kung tatawanan ako ni VP ng authority, gigibuhong ko po yan. Alagad sa yan, ang authority po na tinao sa kuya is makiulay sa mga mayors. So ginigibo po niyan regardless kung yaong kadigdi sa kampong ini o duman sa balyong kampo. So sa level kang gobernador, sa level kang congressman, sa mag-amang Villaforte, still makapapuning authority. Pero ikaw, sir, willing ka na mag-negotiate sa mga Villaforte, sir? Iya po. So siguro po, pag nagkaigwa akong pagkakataon na mahapot si Samuyang kasatawiyang Vice President, hahapoton ko po siya. Pag tinawan niya po akong bas-bas, then gigibuhon ko po yan. Okay. Last question na lang, tabi, sir. Sige po. Napasiram ang satuyang ulay-ulay. Sige po. Last question na lang. Nag-endorse na si Vice President Leni Robredo sa grupo kang Anduyog. Mhm. May intention ba si Vice President na i-endorse din si sa iyang grupo digdi sa Naga, sir? Si Team Naga na iyo ang hinalian niya? Actually po, sa hiling ko, kung ako po ang nahapoton, kadayig ko man po siya nahapot kung ano ang intention niya. Malinaw po dapat siguro na mabalik kita duman sa original ning Orulay. Sa lokal, dahil po dapat mag-endorso. Ang Naga po, dahil na pagpakiaraman ang lokal, dahil gabos man po ning kandidato digdi, nagsusuporta si VP. Not unless may maaraman po kita na bakong suportado si VP, that's the only time siguro na kaikuhan mag-endorso. So, ano man po makikibali pa kita sa lokal na politika kung gabos man sinda nagsusuporta na si VP Leni. So, yan po sa paghiling ko. So, de po i-endorso ni Vice President si Team na pinagalan kan sa iya pong agom and hinalian niya man, sir. Considering considering, sir, na si Congressman Bordado is a part of Team Naga. Apo. Again, dahil po ako pwedeng magtaram on behalf of the Vice President regarding sa bagay na yan. Kasi sabi ko lang po, ang sa paghiling ko, dapat po siguro dahil na mag-endorse sa lokal. So kung ika nga po ton, magpulog sa bota po si mga Team Naga, pero ako po kaya ang concern ko mo niyan, itong sa paggana ni VP sa pagka-presidente, dumagmo na kita mag-vote. si ex-mayor Bungat saka si Mr. Tato Mendoza, naglantad ba na Leni Robredo sinda, sir? Iyo po. So far po, ining balyong matulong kampo ning nagdadalagan sa pagka-mayor, gabos man po sila nagsusuporta. Naglalantad sila na sila mga dawa dahil po sila kabali digdi sa solid Leni Bicol. Tama po yan. Apo. Okay. Mr. Rodriguez, Mr. Bong Rodriguez, thank you very much, sir, sa oras Thank you, ma'am po. tinao mo sa muya. Iyo And sana magkaulay pag-iraray kita sa masunod pagkuigwa pa po ng mga issues na magbuburutuan. Ay, hala ko na, sir. Last na lang. Apo. Sabi mo Sige sa bago palan, dahil nag-i-endorso ang solid Leni Bicol ng particular na party list. Pero duman sa chat group kan solid Leni Bicol, kabahali ako duman, sir eh. May mga nahiling ako duman, sir, na mga post sa unless tanggalon ako duman kang admin. May nahihiling ako duman na mga post na may pigi-endorsong party list, sir. Iyo po. Actually po, bawal po yan.
So baka po na umit lang kang admin, talaga pong tigkukurihiran mi yan na pag may ginigibo ng pag-endorso within the group chat kang Solid Lenny Bicol, tigkukurihiran mi po yan. Naday po yan. Sabihan mo po ang admin, di ako pagtanggalon, ta-viewer lang ako, sir, ha? Ay, po. Dahil pong problema. Dahil ko nga ni Sir Aram na binali ako. Ano daw ako? Binali ako, digdi. Anyway, thank you. Kung si Sema na nag-add sa kuya, nagpapasalamat ako. Mr. Rodriguez, thank you, sir. Salamat man po. Siguro po, panghuri lang, mangangapudan lang po ako sa gabos na Bicolano. Na sana po, pwera pa kang pagsuporta ta, pagboto ta kay Vice President Lenny Robredo, kung pwede po, mangampanya pa kita sa luwas ng Bicol. Pwede man maghanap kita ng mga makakampanyahan through our phones, Viber, Messenger. Makatigre 5 po baga kita, kung 3.9 million kita, easily ito pong target na at least 16 million na boto sa 25%, itatao ta si VP Lenny. Pangadwa po, pag kick-off po kang national campaign, di po gigibuhon sa Bicolan, no? Particularly mapon po yan sa Camarines Sur. Sana po pagtarabangan ta, lambang harong, kung mayo po kita ning parol na pink, kung mayo po kitang poster, mayo kitang tarpaulin, dawa sa dit na ribbon, anything that would indicate our support for the Vice President, gibuhon ta. Tano po, paghalik niya po digdi sa Bicol, dahil na po siya digdi mabalik na maikot na po siya sa buong Pilipinas para magkampanya. Pagbalik niya po sa Bicol, presidente na siya kang Pilipinas. Okay. Salamat po, Giraray, sa panahon sa pagdangog. Thank you, Mr. Rodriguez. Thank you, sir. Sige po. Si Thank you very much. Joe Sabal, asasintado sa radyo. Yan ang sa tuyang pagkikipag-ulay kay Mr. Bong Rodriguez. Mga commercial mo